Дыууынӕм сентябры 100 азы сӕххӕст уыдаид Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон артист, Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Советон Гуырдзыстоны сгуыхт артист, дунейон фестивалты лауреат, зынгӕ ирон хореограф Дзаттиаты Уаккайыл. Уакка райгуырд Дзауы районы Дзаттиаты хъӕуы, кафыныл фӕцайдагъ хӕрзчысылӕй. 1933 азы Дзаумӕ бацыд Кокойты Тӕтӕрхъан композитор. Уыдис ӕм хъисфӕндыр. Цӕугӕ та бакодта ирон зарджытӕ фыссынмӕ. Йемӕ уыдис Калакӕй киностудийӕ иу лӕг. Тӕтӕрхъан хъисфӕндыр ӕрсагъта. Уым мӕ рахизын кодтой, бауадысты мӕм лӕппутӕм ӕмӕ рахизын кодтой гыццыл лӕппутӕн ӕмӕ цъӕх нӕуыл мӕ къахфыстыл ӕркафыдтӕн. Ӕмӕ мӕ хъус ноджы тынгдӕр ӕрдардтон мӕ изӕрӕн. Зӕгъӕуы куы уыдис, чындзӕхсӕв исты, уӕд-иу дзырдтой, мӕ фыд Илик хуынди. Дӕлӕ, дам, Иликӕн иу гыццыл кафаг лӕппу ис, мӕ та, дам, куы афсин, дам, ӕй фенӕм. Гъе ахӕмтӕ-иу дзырдтой. Дзаттиаты Уакка стыр хайбавӕрд бахаста ирон адӕмон кафт ӕмӕ ӕмткӕй культурӕйы райрӕзтмӕ. Йӕ ном иу рӕнхъыл лӕууы Ирыстоны зындгонд культурӕйы архайджытӕ, куыд Тугъанты Махарбег, Галаты Барис ӕмӕ ӕндӕрты фарсмӕ. Уакка сног кодта бирӕнымӕц ирон рагон адӕмон кӕфтытӕ, уыдон нымӕцы Туджджынты кафт, Гогызы кафт ӕмӕ ӕндӕрты. Уаккайы хъуыддӕгтӕ рухоты сты, Уаккайы фыдӕбӕттӕ рухоты сты. Уакка цы нӕ кафт сывӕрдта, ахӕм нӕ баззади. Уакка цы нӕ куыст бакодта, ахӕм нӕ баззади. Уакка цас ӕртымбыл кодта фӕсивӕдӕй йӕ ансамблмӕ нӕ уыдон дугъдисӕгтӕ уыдысты. Ирон кафт амыдта, куыд ӕй гӕрӕстӕ мама цы амыдта, нӕ сахуыр дӕн дӕр. Цухъхъа чи куыд батухын кӕма ма ӕмцъӕлтӕ Афтӕ бавӕрдтам, афтӕ. Хай Парижмӕ дӕр куы аласай, уӕддӕр иту кӕнын нӕ хъӕуы. Ахӕм тыхтӕ йыл зыдта. Дзаттиаты Уакка бирӕ ӕзты фӕкуыста кафт ӕмӕ зарды ансамбль «Симд-ы». Уыд цалдӕр хореографион ансамблы къухдариуӕггӕнӕг, уыдон нымӕцы фольклорон ансамбль «Фарн-ы» аивадон амонӕг. Ансамбль хорзӕхджын ӕрцыд Советон Цӕдисы культурӕйы министрады кады грамотӕйӕ. Мӕ зӕрдыл лӕууынц мӕ фыды арӕх гастролтӕ ӕмӕ концерттӕ. Йе ппӕт куыст дӕр уыди нӕ сӕрдимӕ баст. Нӕ хӕдзар уыд хъарм, арӕхджы хъуысыди музыкӕ. Уазӕгуаты нӕм уыдысты папайы ӕмбӕлттӕ. Уыдон сӕ фылдӕр ансамблы архайджытӕ. Саскъуыды кӕнын, уыйас сӕ ныхӕстӕ баст уыдысты сӕ куысты сфӕлдыстадон иудзинадимӕ. Ӕз ӕй базыдтон йӕ зӕры бонты, ӕз ӕй базыдтон йӕ кардзыды бонты, фӕлӕ уӕддӕр йӕ рӕсугъд зӕрдӕйы уаг, кафтмӕ ӕгӕрон уарзондзинад уыцы миниуджытӕй нӕ фӕцух ис. Йӕхи кой уӕлдай никуы кодта. Мӕнӕ йӕхицӕй уӕлдай хатт раппӕла, афтӕ дӕр никуы кодта, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр дзырдта ирон культурӕйы, ирон аивады, кафты аивады, зарды аивады фыдӕлты хуыз ӕмӕ сын сӕ хигъӕдондзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагыл. Дзаттиаты Уакка уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг, фӕллойы ветеран, Советон Цӕдисы ӕхсӕнадӕмон адӕмон кӕфтыты ӕмӕ Испанийы фольклорон кӕфтыты ӕппӕтдунеон фестивальты лауреат. Тыбылты Эльвира, Сабанты Мадина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».